Yüzyıllardır bunun acısını çekiyorduk. İşte bugün burada bu işi bitireceğiz. Ya boş yapmadı koşun. Ah koy. Kanka direkt çapayı vuralım. Tamam. Patlatalım. Patlatana kadar vuralım. Suluğu mu yapacağız? Yazık değil mi? Solup dip geçme. Yazık mazık değil. Aleyna bize acımışlar mıydı Aleyna? Olsun. Ben üzülüyorum hep. Kapatalım mı yelkenleri Kıvanç? Ya çapa atarız ya. Peki. Çapayı at dediğinde atarım. Hiçbir denk gelmedi. Ben de vuramadım ya. Ben bir tanesi. Hiç kimse gelmiyor. Atanada falandır. Bildirim gidiyor oğlum gemine saldırılıyor. Ne yapsan ama sen de çok mu gelsin? Hırsız. Yapmayalım adamlara, yapmayalım. Tek başına Ne olduğunu merak ettim. Hadi Kıvanç gel. Etkinliğe giriyoruz arkadaşlar. biz dans edip müzik çalıyoruz şu anda. Dans ediyorduk. Farkındayım. Sen bana gülüyor musun? Hayır. Tazın bacağına çişini yaptı. Ne? Tazın senin bacağına çişini yaptı. Rio ne yapıyorsun sen? Biz bunları konuşmamış mıydık? Yerini işaretliyor. Aynen. Onun sahip olduğumu belli ediyor. Tahta bacağını görünce. Kaptanım boş versek ya. İyi boş veriyorsunuz. Hayır. Lorenzo. Seni Ayıp size bay Lorenzo. Kaptanım serdiveniniz insana yarıyor. insan değil hayvana güzel. Kaptanım serdivenin değişmesini biliyorum. Kaptanım. Yakarım bu gezegeni kaptanım. Eğer ki o gunpowder patlarsa Muhammed. Evet, kaptanım. Köpek balıklarını öyle yemeği olursun. Güzel Kaptanım, tehdit etti, hoşuma gitti. Kaptanım bu zehirli oku atmayacaksınız kaptanım. Rad. Ölen biri var mı? Bu ne demek farkındasın değil mi Muhammed? Ne demek? Ama hayır Kıvanç- sen dedin ki F1. kabullenemiyorum. Hayır. F1 yok, F1 yok, F1 yok. Beni Erço'ya bağlatmayın. F1 yok, Aleyna F1. F1 yok, F1 yok, F1 yok. Pislik herif. Sen Kaptanım serdiveniniz gelip beni alay ediyor. Dayanamıyorum bu zulme. Oranın sözünden çıkar. Bu oraya gemide düşersen- mobbing uygulanıyor. Bana bu gemide mobbing uygulanıyor. Gel burada. İskelede. Bir dakika. Ocakta yemeğim var kaptanım. Yemin var kaptanım. Bak gemiye kadın almak için de böyle cümleler söyletiyor size. Nerede benim bıyığım? Sen fethetçiyim. Biri top atıyor. Bana sormadan onu kim ateşledi? Kendimi atıyorum ben o zaman. Ama bu cezayı sana ben Bir şey vermedim. söyleyeceğim. Bu gemide diktatörlük mü var? Bu abi? senin ne? kendini atabileceğin anlamına gelmiyor çünkü bu cezayı ben sana vermedim. Tamam geri geldim o zaman. Kaptan daha çok ameleye benziyor. Niye? Para. İskele Solda. tarafı. İskele tarafı. Sol yol. Sol diyen kim? Aleyna. Yandık. Şu an gemimizi pavyon çevirebiliriz. Evet geldim. Şu an kırmızı mı sende Mami ya? Şu Oğlum an kırmızı sen, bende. senin buraya çıkmaya iznin yok. İn lan zındık. Pardon der, affederler. Wow. Nereye gittin? Ben sana at dedim mi? Ama attım. Aha serdiven Tamam. bitti abi. Kapat ön yelkeni kapat. Önce kapattırsaydık sonra atsaydık. Ya işte bana böyle muhtaç olursun.